Wel, bore da i chi gyd gyfeillion a bendithion a Pasg i chi bob un. Ar dydd Gwener gawson ni neges ffasol arbennig o fi wrth Sian Elin, ein chwaer Sian Elin ar Gwener y Groglith. Yn atgoffa ni y reswm am farwolaeth yr Arglwydd Iesu Grist, pam oedd e wedi rhoi ei hunan a farw dros ein pechod ni oll. Ond y bore yma, dyn ni yn cofio'r atgyfodiad bod Iesu Grist wedi atgyfodi o'r meirw. Dyn ni'n darllen yn yr ysgrythurau yn y Testament Newydd am sut oedd Iesu oedd wedi ei roi yn y bedd, wedi atgyfodi. Fe oedd y menywod y gragedd yn fynd at y bedd yn gynnar y bore. Mae'n gynnar nawr yma yn Llanidog. Mae'r haul wedi codi, ond o'r fryn wedi mynd. Wel, bys ni'n dychmygu o fynd dywyll o hyd. Ar ôl y saboth, eithon nhw yn syth at y bedd i eneinio corff yr Arglwydd Iesu Grist. Dim ond i ddarganfod bod y corff ddim i gael, bod y bedd yn wag. Ac wrth gwrs, eithon nhw nôl Mair Magdalene at y brodyr, at y disgyblion, i gyhoeddi'r newyddion arbennig hon. Wnaethon nhw ddim i credu ar y dechrau ty beth, ond yn fuan iawn, daethon nhw i sylweddoli y gwirionedd. Roedd fryn fel linne ar hyn o bryd mewn lockdown ac yn ofnus o'r Iddewon a'r Rhufeiniaid wedi gweld yr Arglwydd Iesu Grist wedi dioddef, wedi cael ei camdrin, ei camgyhuddio, a'i defrydu i farwolaeth greulon ar y groesbren o'r fflawer Rhufeiniaid. Lockdown wedyn ni hefyd, ni mewn lockdown wedyn ar un o bryd. Ond neges y Pasg yw un o Gobaith. Un, bod e da chicks? Un o obaith, hyd yn oed yn y sefyllfa mwyaf brawychus, ofnus, ond daeth goleuni, daeth gobaith newydd. Mae'r wyau yma yn symbol. Mae lot ohonoch chi trefnu bod y ieirfyn wedi dedwy wyau siocled i fi y bore yma, ond na fe. Ond mae'r ein yn symbol mewn sawl diwylliant o enedigaeth newydd a gobaith. Roedd y paganiaid yn arfer defnyddio ac yn dal i wneud siŵr o fod y symbol yma ar dechrau'r Gwanwyn. A dyma ni a'r Gwanwyn yn amlwg i weld o'n gwmpas yr haf wedi dechrau, baswn i'n dweud. Ac dwi eisiau dod ar neges yma o gobaith i chi i gyd. Hyd yn oed yng nghanol pob storm. A mae yna obaith oherwydd yma'r arglwydd gyda ni. A dwi ddim yn ein gadael yn amddifad. Ac y Pasg hon yr holl dristwch a dioddef sydd yn digwydd, a bod sawl deulu yn cael ei daro ac yn ffarwelio gyda anwyliad. Fe ddaw y cyfnod yma i ben. Fe ddaw cyfnod i chwerthin, i ddawnsio ac i ganu unwaith eto. Ond nawn ni byth anghofio
y rhain sydd wedi'n gadael ni. Ond fe gofiwn hefyd yr Hallelujah. Nawr, nid yw'r Hallelujah yn cael ei gyhoeddi yn ystod cyfnod y grawys. Yn ôl y traddodiad, mae Hallelujah yn hen gair Hebraeg yn golygu moli Duw, canmoliaeth i Dduw, praise the Lord. Ac yn ystod y cyfnod o Lent yn baratoi am farwolaeth o'r arglwydd Iesu Grist, mae'n digon amlwg pam mae'r Hallelujah falle chydig bach yn wag. Ond heddiw, allwn ni fentro ar Hallelujah, ynddo fe. Mae Iesu wedi atgyfodi o'r bedd, brodyr a chwiorydd. Pob bendith i chi, diolch am wrando ar y neges. Pasg hapus i bob un. Hallelujah, y mae wedi cyfodi.